Advisor for Urban Development and Municipal Affairs, Jale Rio pra koise Dimapur flyover niche te parking lot banabole nimite meeting kurina kunuba individual ke order issue dibo koise parking area sabo nimite. Etu opor detail report sabo reporter Adona Lode. September mohina te Dimapur te ahi kena etu ki ki jaga hoile bi apni inspect kuri kena ahi ase. Aru specially flyover niche te etu illegal structure khan ulabole apni koi thakise hoile bi etia action tu howa nai. To apni khan laga department hoile bi etu illegal structure khan flyover te thaka laga tu kinika etu action tu lobole la ase? After my inspection, a lot of action has been taken. The DC Dimapur, he has already issued the eviction notice. So in a few places, those unauthorized construction has been removed also. Then particularly below the flyover, we are going to create parking lots. So in a short time, we'll be having a meeting. Then we will be issuing orders to individuals to manage that. So it is, I know it's a bit slow. Unfortunately, the old DC has gone on transfer. A new DC has come, but we're actively monitoring that. So it is on. So, etu apni etia koi ase hoile bi, alop age din te last month Deputy Commissioner bi koi ase urban development laga side phale pra fund nadia tak tu etu plan banai thakile nahobo koise. To etu fund tu ketia utilize di kena utilize kuri kena etu parking lot hoile bi banabole ase? No, no. There are empty spaces that we are going to use, and I'm also working on it. Wherever drainages are required or wherever we should put up structures, that we'll do. But it takes time. Without fund, things cannot do. But these are already planned. So we'll be carrying out. To etu ase mohan Hornbill TV hoile bi para tak Dimapur sheher te etu illegal structure, especially flyover niche te etu hatabole laga kotha koa etu tai Advisor for Urban Development hoile bi etu jua sal tai inspect kuri kena tai hoile bi etu hatabole laga kotha koa ase. Aru etia mohan jani paise ki etu government hoile bi para tak jaldi etu structure khan hoile bi parking lot bi banabole laga etu takan koi ase. To icha ase etu structure khan ki ki ase etu hatai di kena parking lot hoile bi jaldi fund sanction kura piche te etu kam tu ketia shuru hobo etu mohan janibo. Hoile bi aji nimite Advisor for Urban Development Jale Rio etu tai commitment ekta koi ase ki government tu jaldi etu action loi kena etu parking lot hoile bi ki ki kuribole ase etu loi jabole laga kotha koi ase.